Pathien ropui raw se. Pathienin mi thu a tlung pha pha hin chu a thutiem hi a khen ngai naw. A thutiem hi a khen ngai naw zie chu Isak chungchanga inthawk khawmin tuta, chang 20, chang 3, chang 4-a ka zuk tiem a chun chu chu Pathien thuthlung, Pathienin a thutiem thlen dinga Isak chunga thupek ropui tak a ni chu. Pathien thu ei zawm chun chuonghai chu ei ta dingin vawisun hin an hmu naw a nih. Mihriem ei dam a, ei hring a, ei hlimin ei lawm a, mihriemin ei damna ding dam, ei hlimna ding dam, ei lawmna ding dam, lawm sawnin tam tak ei hnawt a, ei tlan a. Hi ei hnawthai po po hi hlimna, lawmna, damna an ni vawng kher naw. Ei damna le ei hlimna, ei lawmna chu Lalpa chau hi a nih. Chu chu Isak nuna inthawk khawmin hmu thei a um a nih. Pathien rawl hretuhai chun an fena ding chin an hriet a, an hraw ding chin an hriet a, an thaw ding chin an hriet a. Chu taka chun Lalpan mal a sawm hlak a nih. Pathien rawl hre loa, Pathien rawl khawm ngaisak loa, Pathien thupek zawm loa fehai chu khawlai dung ṭawng dam, ruol le pai, ṭhenum khawveng ṭawng dam la, mani tisa lam ringawt hringnun rawna kal chawituhai chu maw an nun a buoi hlak a, an insung a buoi hlak a, an kohran a buoi hlak a, an khawtlang a buoi a, an ram an hnam a dam ngai naw a nih. Chuleiin vawizan hin rawn ding hri ngei tiu. Ka lam lawmna hi khawlam a na. I lam lawmna hi khawlam a na. Ringtu chun ieng am a thaw ding? Ei hril ding chen hri ngei ti. Ei hril naw ding chen ei hril pha chun mi khawm an na a, kei khawm ka na hlak a nih. Chu chu ringtu nun indik taka um ngai naw. Chuleiin chun ei hril ding chen, ei thaw ding chen hri ngei tiu. Ei mimal nun dam, ei insung nun dam hai en ei tiu, Pathien rawl hi an langsar am? Pathien rawl hi ti tawkin ni tinin ei nun a hi hriet dingin ei insunghai hin a um am? Pathien thu angin kal ei chawi am? Inennawnna ding tam tak nei ei tih. Chuong nun ei lo tlasam ta, ei lo tlansan ta a ni khawmin vawizan hin nuhmei pawlhai insiem thar ei tiu. Pathien thupek zawm hi malsawmna a ni si a, Pathien thupek hi damna a ni si a. Isak chu Pathienin a um dingna hmun a hril a chun a um ta a. Thuawi hi malsawmna a nih. Isak chu Lalpan um rawh a ti leh a um a, ngir rawh a ti leh a ngir tlat a. Pathien thu ang takin a um a. A umna hmun peia Lalpan a hnawt zui a, malsawmna. Isakin bu a ching a. Ran ruolhai dam a nei a, beram ruolhai dam tam tak a nei a. Lalpa thupek zawmtu a ni leiin, Lalpan a bu sinthaw rahai khawm mal a sawm a, a bu inhai le zain a suksip a. A ran ruolhai tam takin Pathienin mal a sawm pek a, Isak chu mi hausa, mi neinu a hung ni ta a, nakie ta, ka hung tiem Bible chang khan, beram ruolhai, ran ruolhai a nei a, sunghai tam tak a nei bawk a, Philistine mihai chun an hung thik ta a. Pathien thupek a zawm leiin Lalpan a dawm sang el a nih. Pathien thupek zawmtuhai chu thlarau ram chau a ni lo, taksa rama khawm, thlarau rama khawm Lalpan hmu theiin a dawm sang a, malsawmna a tlung el a. Chu chu ringtuhai chu vawisun hin eini chu, ei Pathien kha Pathien kha la danglam lo, ei ring a ni chu vawisun chen hin. Eini khawm Isak nun anga Pathienin a mi tina le a mi kawkna, a mi zirtirna, a thupek ang taka um hi ei poimaw. Vawizan hin nuhai tam tak inchuk ding ei nei, ngaituo ding, thaw ding, hril ding tam tak ei nei mawphurna. Pathienin Isak kha tam takin Lalpan mal a sawm a, ran ruolhai, a bu inhai dam a suksip pek a. Pathien hi malsawmna hnar a nih. Sam bung 24 chang 1-na, leilung hi Lalpa ta a na, a sunga um po pohai le khawvela a sunga chenghai le hi a ti a. Lalpa chun a hun taka in ram chawm ding, ruotui pe ding cheu le in kutsuok po po malsawm dingin vana a ro bawm ṭha chu hawng pek ka ti cheu. Deuteronomy bung 28 chang 12-na, Haggai bung 2 chang 8-na, tangka chu ka ta a na, rangkachak khawm chu ka ta a nih, lo tel naw. Pathien thu anga ei um a ni chun Pathienin malsawmna hi mi kei kir pek ngai naw nih. Chu chu a thuthlung a nih. Pathien chu iengkim neitu a na, a nau pakhat nei sun khawm inro loa mi pe hlaktu chun thil dang khawm inro nei naw nih ei ta dingin. Amiruokchu a hmangai a, a thupek zawmtuhai chunga chun Pathien malsawmna chu, Pathienin a malsawmna mi a hnawt zui hlak a. Pathien kuoma ngen ngen a, Pathien kuoma hni hni nekin a thupek le nei lona kar hi a hla em em a nih. Isak hin thi kum khawpin Pathien thu a kawl a, Isak hin thi kum khawpa Pathien thu a kawl lei khan, keini la Abimelek chun, keini lai hin i hrat lem si a, um ta naw rawh, fe hmang dai rawh a ti ni kha. Isak hin thi kum khawpa Pathien thu a neina hi Abimelek le Philistine mihai khawm khan an hmu lei khan an tir hmang a ni chu. An le nang le kei hin Pathien thu ni tina ei kawl hi mihaiin taksa khawm tlang an mi thik khawpin Pathien thu hi ei kawl ve am? Taksa le thlarau mihai an mi thik thei dingin Pathien thu ei kawl ve am? Kei khawm chu ka lem naw ka rawp hlak a nih. Pathien umpuina dawngtu ei ni si hi mihai an hmu am? Kan nuna hin mihai thik thei dingin ni tina kan an lawmna hin an hmu am? Abimelek le sipai hotuhai chun Isak kuoma, Isak kha chu Lalpa chu i kuoma a um ti kan hriet. Nang chu Lalpa malsawmna dawngtu i ni kha, an ti chu. Isakin Pathien thu a nunpui a, a awi lei khan, a Pathien thu kawl kha, ama nuna khan, hmelma Philistine mi Abimelek le a rawihai khawmin tim theiin an hmu a nih. Inngaitlawmna le thuhnuoirawlna in hringnun a hmang a, Pathien dit dan angin, Pathien dit dan angin a hringnun a hmang a. Ama a khan, a nuna khan mihai thik khawp Pathien neina kha an hmu a nih. Eini khawm iengtin am ei ṭhenum khawvenghai, ei kohranhai, ei nuhmei members hai an mi hmu am ti hi vawizanin ei indap chieng a poimaw a nih. Taksa hin, thlarau hin ieng chen am ka phak ta, Pathien rama hin ieng chen am ka phak ta, kal ka chawina hin ti hi, inel naw ei tiu. Inngaitlawm le thuhnuoirawl taka inbawl pei chu ram ṭha lem dawngna a ni si a ti Isak nuna ei hmu a. Isakin a pa Abraham dam laia tuisunsu a tohai kha, Gerar mihai chun tui hi kan ta an ti hi kan inselpui a. Isak chu mi le inselpui, tuisunsu kan lem chun tiin tlawm takin an bawl pei a. Gerar mihai chun tuisunsu hi kan ta, in lai in chawi thei naw ding, Isak chu an inselpui a. Chuong lai chun Isak chun dawn le chuong loin, awi tak le thuhnuoirawl le inngaitlawmin an bawlsan a, hmun khata cho nawk a, hi hi khawm hi kan ta a nih. Hieng lai hmuna hin cho thei naw ti niu, tiin Gerar mihai chun an hung inchupui nawk ta. Chu khawm chun Isak chun mi le pui a nuom nawh, mi le inrem naw a nuom nawh, a lam nawl nawk a, tlawmna khawm a nei nawh. Hmun khata cho nawk a, chuong chun an hung inchupui nawk a. Mihai an damna ding a ni phawt chun tiin Isak kha an kawl nawk pei a. Hieng lai hmuna, hieng lai hring, hieng laia, hieng lai khaw Isak hringnun hmang hi ka ngaituo a. Intawl pei, intawl pei, intawl pei, a nuna hin, a nuna hin Pathien thu hi an lang a nih ti hi chieng takin ka hmu a. Hieng lai hin keima ka lo inlak lut dan chun, Isak kha kei ni lang, ka ram sunga, ka compound sunga min tuikhur hung cho hai sien la, in ram khawm a ni bawk le, fe hmang dai ro, ieng dinga hieng lai hin in ram ni loa thu in hung nei tum ding ka ta ka lo inselpui ka ring a ni chu. An fe nuom naw le lai kum pa hnam chu chu kha kha ti ka ta inkhawm ka ta. Police station-a dam FIR ka thek um ding a ni chu maw. Isak chu chuong ang lungril khawm a put nawh. Tlawmna lung le an tawl pei, an tawl pei a. Isakin Gerar mihai kha an sulpui a, an selpui a ti hi hriet ding khawm a um naw ni kha. A ropui ka ti em em el a nih. Hieng lai thu hi an thuk ka ti khawp el a, nuhmei pawlhai khawm. Tlawmna lung le an tawl pei, an tawl pei a chu Lalpan a tlawm lemin a sie naw a, a dawng lemin a sie naw a, Lalpan ram ṭha lem a pek pei a nih. Hi hi thuruk hi Isakin a hriet leiin tlawmna lung le an tawl dek dek pei a nih. Vaihai maw, ram in, feet 1 feet 2 chungchang thaw khawm hin an buoi thei em em a, kan veng tieng vaihai khu an insel a, chempuia thisen insuohai khawm hi poisakna an nei naw ni chu. Thi ngamin an pu ni chu. Isak puk chu a pa Abraham dam laia tuisun chu choa uphai kha, Philistine mihaiin nelbitin pilin an lo vur bit a. Aman chawk thar nawk tuma a bei khan, Gerar mihai, hmelma Philistine mihai kan ta a nih tiin an inchupui a chu. Ama kha a hui lemin a lo ṭhang naw reng reng el a nih. A nun hi a va ropui lawm lawm de ka ta, ka ngaituo hlak a ni chu, ka nun hi kei khawm a hne thei em em a ni chu. Eini hai khawm hang ti lei ti, tu thei ta lo dingin Churachandpur phai hmun khawm hin ram chi te rek dam amanih, dai chi te lei amanih, ban phun sawm kep leiin amanih dam maw. Ka ram a nih, chu chu kha kha tia kan sak kan tlang ṭhen um khawvel insel buoi neu neu hi hriet ding ei um hlak a ni chu. Ka ngaituo hlak a, khawvel hi pa ram a ni naw leiin, tla tla ding a um naw vei le kei khawm chu ka ti ve bawk hlak a ni chu. Ei ngaituo chet chet chun ei zuk inro a chu ei thisan ding a nih ti hi ei hriet ta sa khawm ni sien la, hre chieng thar inla chu ding bek bekin ei hui khawm ka ring nawh. Isak nun nei anga tlawm taka indawn peina runa khan Lalpan ram ṭha lem a mi pek ni ti tak suoktu ni inla chu, a khang mek mek a hai khawm kan kan sak kan tlang a khawm inbuoina tlung ring a um ngai naw ni chu. Entirnan Lindo hai unau khawm kha Lindo, Lindo, tlang det a, tlang det an tia, an intawl pei, an intawl pei a, a tlang det a, tlang det a, an intawl a khan Rulpui thingpui sunga khan ro hlu tak tak hausak theina ding an hmu a nih. Tlang det a, tlang det a intawl peina nun ei lo nei a ni khawmin Lalpa le intawl ei hlawn naw ni, Lalpan a mi hriet hai a ni chun Lalpan ram ṭha lem mi pek a tih. Pathien lei ni naw ruok chun maw a hui tawk chau khawmin ram hi ei nei thei a ni chu. Iengkim ei ram hai dam, iengkim ei hun hai dam, ei nei hai dam, Pathien le ei nei ni chun buoina hi um ngai nawh. Lal rel fel thiem ka ti hlak, Pathien hi a hun taka hin a rel fel hlak a ni chu. Isak hi tlawm takin an tawl pei, an tawl pei a. Tlang thlabet nun rama um sien la khawm Lalpan a ṭhuoi a, malsawmna tam tak le a lo nghak a nih. Eini hai chu khawvel ei duam a, kei khawm ka ni duam, nan ei sip a, ei hausa deu deu a, mihai ei hausa pek ta naw pei a. Hausakna le khawsak theina hin hlimna mi pe chuong bawk lo hai. Ei hlimna le ei lawmna chu Pathien tho a ni nawk bawk si a. Kei khawm ka ni nitin ka nun hmangna hi hausak ka nuom a, ka hnawtin ka tlan hlak a nih. Ana chu maw hi hi tu ka hriet suok. Hausak ka tum a le ka neka hausa an lo um a. Hmel ṭha ka tum le ka neka ṭha an um a. Mawi ka tum le ka neka mawi an lo um nawk pei a. Khawvel chu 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 ni. Ban phak lo ding dam takin ei tlan ngat ngat a, ei sawl a ni chu. Chu chun chu hadamna ram mi pe reng reng lo a kei khawm. A tawpa chu Lalpa, nang chau hi, nang chau hi ni hadamna, nang chau hi tawm ka hlimna, hienghai hin hlimna mi pe lo hai a maw ka tia Pathien kuoma ka ṭawngṭai nawk hlak a ni chu. Ei khawsakna ding chu ei rel fel a ṭul, ei ngaituo a ṭul, ei thaw khawm a ṭul. Amiruokchu Pathien hmel ti khawpa ei thaw hi chu Pathienin a phal ka ti naw kei khawm. Chu pha chun kei khawm chu rama ka um pha chun ka nuna hin hmu ding a um ngai naw a, hril ding ka hriet ngai naw a, ka kut khawm ka beng thei ngai naw. Mi hmaa ngir khawm ni naw, ka hmai a thum hlak a ni chu, hril ding ka nei naw. Chuleiin chun vawizan hin ei thaw ding hre ngei tiu, ei hril ding hre ngei tiu. Iem a na ei kawl ding hi, Isak angin hlawmna nun hi ka kawl kawl kan ti hin hre ngei tiu vawizan hin. Isak kha nuom sien la chu a pa tuisunsuhai kha inchupui theina rai ka nei a ni naw maw? Ka pa ta a ni naw, ka pa Abraham ram a ni naw, a ti thei a ni chu. Amiruokchu a ti der naw, an sung der naw. Lalpan vur a ti le, a tina hmun chat peia khan a um a, an tawl a, mihai damna ding a ni phawt chun tiin thuhnuoirawlin an tawl a, an tawl pei a. Isak intawlna khan thina a um naw, Lalpan ram ṭha lem a pek pei a nih. Chu chu nun chu ei man fuk naw ni chun maw, eini khawm ei intawlna hin ei intawl fuk naw ding a nih. Jona ang khan tuipui mawnga ngapui sunga intawl lut thei a nih. Ei intawl a ni khawmin Pathien le intawl ei tiu, Pathien le intawl ka ti. Chu chu a hlawk ding a ni chu maw. Isak naw hi ka ngaituo a. A pa Abraham dam laia tuisusu choa umhai cho thar nawk dinga nasa taka an nel bik hnung, an vur bik hnung Philistine mihai hnunga hai an thil a, an hnawt dawk a, an thik a, fe hmang dai rawh an ti a. An inpawltir pei a, lam inumna le lam harsatna a tuok nasa taluo ve a ni chu. An le nang le kei khawm Pathien rama rawng ei bawlna hin ieng ang harsatna am ei tuok a. Isakin hringna tuihnar a cho suok dinga ṭhang nasa taka a lak ang khan eini khawm hringna tuihnar Lal Isu Kristan cross lera ei damna dingin a mi hung cho suok pek a. Chu dawntu dinghaiin ni tinin ei hnawt a, ei tlan a, ei tlanna lampui hin ieng ang harsatna am a tlung a, kei khawm ṭapna dam a tlung, thlemna dam a tlung. Ni tina kan tlungpui le ka ruol ṭhahai chu bensinna dam an nih. Ka thaw ṭha khawma, ka thaw ṭha naw khawma. Amiruokchu Lalpa ka tlan, vawisun chen hin harsatna dam ka chunga hin tak tak mi hriet lo le, ka hril dawk ngai lo khawm ka nuna hin a hung tlung tak. Ka ṭappui than tawk dam hi a hung tlung tak. Lalpa, i lam hruoi hi chang chu la man tak lawm lawm le, ka phur zo naw, kei chun ka phur zo naw ka ti tak. Amiruokchu Isu Krista khawvela hung laia maw, a lam hruoihai khan hoi na maw, a nuna harsatna hung ni ti kha a mi hriettir pha chun chu kei khawm ka hlimin ka lawm nawk hlak a. Pathien le lam kan lawm thar nawk hlak a. Lalpan chu chun lam thar a mi pek a, hringna thar a mi pek a, hringna tuihnar chun a mi siltir nawk hlak a nih. Pathien thu hi a va ṭha em. Pathien thu ringtu indik taka kal chawituhai chu maw, dotu, hektu hi an nei naw thei ngai naw. Pathien ringtu tak takhai chu hektu an nei ngei ngei hlak. Chu chu zan khat lai khan nuhmei pawl inkhawmna ka hril a, tawi te la hril sa met lang. Babulon phaizawla Nebukadnezzar khan milim pathien nasa tak, lien tak, ropui tak an buk a, an tung ro el a. Kha mi ding khan a ram roreltuhai dam, a ram ṭhuoituhai dam, thuneitu tam tak hotuhai kha a ko khawm a. Kha mi ding khan thupek an suo a maw. Kha kha thupek an suo kha a pe naw naw, hi milim pathien hma kun naw naw chu meipui chawk rapthlak tak laia inthawkin pei hawn, pei lut ni ning ti ti thupek an suo el ta. Khang lai khan Sadrak, Mesak, Abednego hai kha lal thupek chel tlattu, lal chel tlattu an ni lei khan Kaldai mihai hung an hung hek ta nghal a ni kha. Hektu an hung nei ta nghal a nih. Chuleiin chun ringtu lam nei hrawna hin maw, Pathien hi ka chel det e, Pathien hi kan hla phal naw, Pathien hi ka chel an lawm tia ringtuhai hi huoisen taka ei mi rei ti lai khawmin hektu an um a nih, dotu an um zing a nih. Khang khan lal Nebukadnezzar rorelna kha Sadrak, Mesak, Abednego hai chun pawm nuom loin, lal dam chibai kan buk, milim pathien chibai kan buk nek chun kan thi le kan thi, milim hma hin kun naw kan ti an ti ngat a. Huoisen takin milim hma khan an kun nuom naw a. Milim pathien kha chibai an buk nuom bawk naw a. Nebukadnezzar lungsenin khup khawmin meipui laia thlakin an um a. Amiruokchu Pathien chel tlattu le intuor ngawng ngawngtu an ni lei khan an samzai man khat khawm a kang ti hri ding Bible-in a um nawh, hmu khawm ei hmu nawh. An puonhai khawm a kang hmui veng vung ti khawm ei hriet nawh ka tih. Chuleiin chun maw, eini ringtuhai hi, Lalpa, ka chel tlat che a nih, ka chel nuom che a nih, inthla naw ning cheng a, inthla naw ning cheng a, tia chel tlattu ei ni chun chu chun damna a lo um a nih. Nuhmei pawlhai hi Pathien rama hin rawng ka bawl ei tia nasa takin ei tlan a, ei insunghai ṭhen lem chu buoi rak rakin ei tlansan a, ei sam inthil a lai thaw chang khawm, exercise nuhmei pawlhai khawm ni tho inti kan insung le pai Pathien ram chung chun a invawi a, ei khel ve ni chu. A ṭha lawm a um. Amiruokchu ka ngaituona hung lut hlak chu maw, Pathien lam ei ti a, rawng ei bawl a, sum le pai ei zawng a, nasa taka lam ei lawn lai khawm hin, Lalpa le a ni naw chun a tlawm naw ding, a tlawm ding a na. Iengkim inthaw taphawt hi Pathien ropuina dingin thaw hlak ro ni ti bawk si a. Pathien pel hlaka ei thaw chang khawm hi a tam awm de aw, a tam ka ti. Ti naw thaw lut khu hin ei thaw nasa. Thaw naw chu ei ni lo, thaw tak ei. Nuhmeihai chu ei nasa. Thaw ding ei ti chu chun ei thaw le. Suol kham khawm ei sam naw. Amiruokchu Lal mi hriet loa ei thaw a ni chun khanghai po po kha ei sawl tlawm ding a na. A ṭangkai naw ding a na. Pathien ram lutpui hlak chuong lo ding chu maw. Chuleiin chun ei nun ei en naw a ṭul. Nuhmei pawl sum ei zawngna a dam. Pathien rama rawng ka bawl ei tina hai dam hin. Annawleh iemani thil te ei va thawna hai dam hin. Pathien hmel hriettu, Pathien rawngbawltu inti zingin Pathien hmel hriettu ei ni am? A san chu tlawmna nun ṭhang loa rawngbawlna chu hlawk ngai lo a ni kha. Isak chu tlawmna nun le an tawl pei, an tawl pei a, Lalpan hun ṭha le an sirtir pei a. Eini chu a chang chun chu chu ram ruok chu nun ram chu theinghilin dik tawkin ei tlan a, ei thaw thaw a ni chu. Chu chu thil um thei a nih. Pathien ṭhang loin tisa hrangna, tisa hrietna ringawt le thiemna le varna ringawt khawmin iemani chen chu rawng ei bawl thei a ni lo. Ana chu Lal ṭhang lo chun chu a hlawk ngai naw, a ra hmu ding a um ngai naw. Kei khawm Lal ṭhang lo chun chu ka thaw chun ka pasalin, ka nauhaiin, ka nuhmei chanpuihaiin keima infak ding an hmu ngai naw. Ka hrat a, ka ṭha, ka famkim ka ti bik naw, ni tina famkim lo. Ni tina siem thar ngai ka ni ve. Vawisun hin nuhmei pawlhai hin en naw ei tiu. Khawlai hmun chena mei phak ta ei rawngbawlna hi Pathien le ei lang hlawm khawp zing am ti hai hi ei en naw a poimaw. Eini a thik um khawpin thlarau nun Pathien thu hi Isak an thik ang hin thik nun, ei nuna hin thik khawp Pathien ei kawl am, thlarau rama hin maw. Mihai min hal khawpin Pathien ei lei am? Thik khawp um khawpin Isak ang hin Pathien hang leiin, Pathien hang chel ve inla chu taksa a chau ni lo, thlarau a chau ni lo, Pathienin tam takin malsawmna le hausakna a mi ṭhuoi ding. Ei hril a, ei hriet a, voi tam tak ei hril a, a zawm hi chu a harsa ei ti kha. Chuleiin chun a poimaw tak chu ni tina siem thar ngai ei ni, Lalpa le ni tina lam naw le ṭul ka ni ti hi ei hriet naw chun ei thaw suol rawp ding, kei khawm ka thaw suol chang a tam. Ei suol thar a poimaw em em a nih. Isakin mihai damna ding, mihai nat nawna ding, a ni phawt chun khaw he keiin tawl lem ka ti tina lungril a nei a, thu tui rawl le an tawl pei, an tawl pei a. Amiruokchu an tawlsanhai, Gerar mihai kha maw, Isak an hnawt dawk, an hnawt dawk a chu, an hlimin an lawm ti hriet ding a um chu, len ni khawm kha an nu a khan. Isak kha an tawl pei, an tawl peina khan Lalpan tam takin mal a sawm a. Tuhin chu Lalpan hmun lien tak a mi siem pek ta. Chi tam tak thla ta mei ti tiin a tawp taka chun Rehoboth an buk an ta kha. Pathien thu ang taka inpawt pei hai chu Lalpa a tawpa khawm a lo um pei. Eini hai khawm ei lam hrawi en naw ei tiu a, ei lam hrawi insut ei tiu a. A chang chun chu maw ei thaw naw ding dam ei thaw leia malsawm, ei thaw ding ei thaw naw leia malsawmna ei dawng ṭhel khawm hi thil um thei ngai a ni chu. Thaw ding chin hre ngei ta, hril ding chin hre ngei ta, ei fena ding chin hi hre ngei tiu, ei lam hrawi hi en naw ei tiu. Ei rawngbawlna hin tlawm taka tlawmna nun le intawl pei, intawl pei hi hnena changna, ram lakna a nih ti hi Isak nuna hin tlawmte ka hung suklang thei hai chun Lalpan a thu thienghlim ropui tak mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma tlawm ei ṭawngṭai. Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, vawisun chena kan Pathien a danglam ngai lo, hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, khawvel kan en a, buoina le harsatna suma zinga kan thaw thei a um nawh. Vawisun el chang thei ding le hmang thei dingin mi siem a, ka lawm a, lawmthu ka hril che a nih. Nuhmei pawl lai hi en tam Lalpa.